muang changin ka kepen ka khaya ka nong chon tak thla ka ni chu kana em ema mitui sieng mewa kalsan angai chu tordan ka thiam lo kher mai a theile lom ni ti in ngen ma ila kan kar rem thei to si lo be sin thar ne izok me lo ngai ta von tlat han in thla tak chu lim a harin be sin nei ai ma chuan be don ngoi atam zok ni tin fo maya suna lung cha thlak tak ang hial mai hi ani nun ram cho ngoi na in min lo fo ta me khwa hi a har vong vonga beng cheri te chuan vai roi hian mangai fo thin te an ka min sha tirin min ko ni om ang hian min sha non tir thina ma se beng cheri me zong ri tak bani ngai su le hun in thak ma se vom to thinlunga acham zwal non si ngil thei tur chuan he nun hi anat bel angai don si thei dan kong ol samjok om se tima ila ka thei don chuang em ni ti in lung a chithluan mai zong alo ni khanun khan wa wa in rama ka hring nun asan luta rol pol min nom tir lova mal takin min na tir fo si nuam bek ti lem nei lo hring nun fasha taksa mai zong ka chan tok lo ni in nom chen lam ka hoya ma se chu tak ngal po man phalo khop hial in he nun hi anangoi ngoi si thi lam ram nun mei po chan kanam zok ta lan chor zelin em ni nun hlui khang takha an chang zok don tak enga ka bowa thimin min khu a mu tlak re ka om ta si lo hlim na in min hlat chwal zela ka hlata nei chak tak chungin ka lo top nan le fo thi avoi in ngei to in azan hun tur chuan min tin le zwala apang tilum hen chakin ma ni ka in kwang kwa lumna lo ka taksa te chuan ani chu nai min chak tir veng venga ma se zan khwa pon min chok don si lo nim anekin ka tun hun te chuan min tin azwal dewa he taksa dam piar mai hi thisen chuak lovin anazok si ma se langlo lama min chun tu hling chu mu thei lovin a bur fur si chu ani hring mi bo na mu thei si lo azong thiam har si nat na thleng chu siam thar le thei lova nun khwa sei tur mangai berten an don lo mal na hring nun mang tu chan chu sha thiam pui lovin a herlia maxi chap chunga nei turin chakna lak sakina omse wanan le se damin alo hlim chhak le don asin